Lai hi kitchen, veranda a room neo khat um ding. Lai veranda a hi step khat hung um to ding. Chulai Lai hi common room hung hi ding. 16 by 14. Chulai hi kitchen, 16 by 14. Ban le lai khu room. Lai jong khu room hin feet 32 ahin, chai khu kathum hin sem ding, lai kathum hin sem ding. Bedroom thum. Ahilou a jongle, che feet 16 sunga hi lupna ni ni koi ding. Chu hi jing ding ahi. Lai hi ka in mun, in lui chu neocha a kicheng ahin. Kichol tai, kichol tai. Damsel a kisah jouna dingin Pathen in eipui hen. Ngai ka nu ahin, kum 90 lang ahitan. Ama dam pehna hi sah tei, sah chai tei ding. Adam sunga hi pupa khanga in che in a kicheng lou hi a chu ama da. Pa la um talou, nu dam pehna hi in building sunga chensah tei tei ding hi ka tup lah a, na pang ahi a chu nei le neilou umlou a, tai foundation hi sat khat sun ding plan a hi chi gong jing ahi e. Pathen in ka nu jong adam peh in ka sah jouna dingin thahatna le lampi eigonpeh mai hen. Sa chi sa ahi, chi ka in sahna ahi. Eimi jong, kol jong, chuteng le pao le ham jong chom chom. Tampi, mi chom chom kigoi khom ahi. Tulai tah hi popular government jal mi ho boi lah lah lai tah hin. Kei vang hi gari ban toh, gari ban kah lah hi ka in sahna hi ka lungthim jouse ka sen le mi boina ho jong hi ka het phah lou hitai.